Больницехь, кхетам чохь а воцуш, сознанехь а воцуш, шина батте ваьлла хилла цхьа цомгуш стаг. Цунна уллехь хи а Ӏаш, лой а хилла. Баккхийчу лоьраша аьлла, хӀара метта веанчу хенахь хьоьга хаийталахь аьлла. Ӏовсабохуш, дӀабоьлхуш болу. Ши бутт кхочучу хенахь ши бӀаьрг хьабиллина цо. Едда яхана, вай цомгуш стага ши бӀаьрг хьабиллина аьлла. Чубаьхкина лоьраш. Ткъа и охьа а волчу хенахь цуьнга аьлла хилла, дуьххьара цо метта вогӀучу хенахь олуш долу дешнаш дӀаязделахь аьлла. Цо дӀаяздина хилла и дешнаш. ХӀорш цуьнга французийн мотт буьйцуш хилла. ТӀаккха цо дуьхьал мотт буьйцуш хилла. Делахь оцу уллехь хиъна Ӏен йолчу лоьро аьлла, ахь метта вогӀучу хенахь бийцинарг французийн мотт бацара хьуна аьлла. Шена французийн боцург хаам ца хаьа цхьа мотт. ХӀун мотт бийцира ша? Цо тӀаккха цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ дош аьлла. БӀаьргех хиш дуьйладелла цунна тӀаккха. Ша дуьйцур ду-кх шуна, и хӀун дешнаш ду аьлла цо. Оцу тхайн даймахкахь тхо долчу хенахь, 1917-чу шарахь революци а яьлла, Ӏедал хийцаделира. Тхан да эпсар вара, тхан дас-нанас карахь-марахь оцу махкара араваьккхина, хӀокху Франце кхаьчнера тхо. ХӀокху хьадаьхкина ялх бутт баьлча, да велира шен. Цул тӀаьхьа кӀеззиг хан яьлча, нана елира шен. Ша берийн цӀийне, детдоме дӀавелла. Цигахь французийн мотт Ӏемина, оцу гӀиллакхашкахь хьалакхиъна а ву. Француженга цӀийнан нана а ю шен. Бераша французийн мотт буьйцу, берийн бераша французийн мотт буьйцу. ХӀинца ахь аьлла долчу дешнаша со бералле дӀавигира. Со жима волчу хенахь, сан кхо шо кхачале, ма махках довлале, со дукха жима волчу хенахь тхан нанас со хьостуш олуш дара. ХӀинца ахь аьлла дешнаш. Уьш хӀун дешнаш ду? Уьш дер ду: хьо сан дог ду. Цо, оцу нанас, шен бер хьостучу хенахь, хьо сан дог ма ду олуш хилла. 75 шо даьлча, цул тӀаьхьа шина баттахь кхетам чуьра ваьлла а Ӏийна, ша метта вогӀучу хенахь, оцу шен нанас бийцинчу маттахь метта веана-кх. Тахана кхузахь Ӏеминарг, вовшашна уллехь Ӏеминарг, баккхийчара дуьйцуш Ӏеминарг шуна дагахь лаьттар ду. Цунах дика орам хир бу, дика бух хир бу.